Muhinduka mudahinduka, ntaho ndabafise ndabashira, kuko ndazi ko n'abazoza arico kimwe. Maze kurobanura igihe kinganiye, mugabo narababajwe no kubona indongo zishobora kuvuga ngo igitoro ntikizi Burundi, kandi naramuhariye, naramuhariye. Yuhu. Mbega Igitoro ndaguteye. Ntimuzovuge ngo ni ubukene. None ni kubera iki ijambo rivugwa ryonyene ari igitoro? Hari ikindi kintu? Je nta kindi numva. Mu gisagara ca Bujumbura bavuga bati: "Twebwe ingorane z'igitoro zituma ivyo kurya bitadushikira neza." None ikiro c'ibiharage Igitega n'1600, none i Bujumbura wumva kiba gikwiye guca yigurwa ngaha? Indya ntirya nawe mu gihugu. Ntushobora kuvuga rero ngo inzara yarateye, indya zirahari. Ntushobora kuvuga ngo ubukene bwarateye, kandi uzi ingene wari ukenye muri iyo minsi iheze. Woca kubaza ati: "Twerekesha iryo tunga wari ufise." Ushobora kuba wari ufise iryibano, uno munsi ukaribura. Ivyo ntibisanzwe. Urumva ntutuganyira. Wari ufise ivyibano, ntutuganyira. Ariko ndagira ndababwira, aha mu minsi iheze aho Nyabihanga wasanga hari imvunja. Hari izo mukibona? Hari izo mukibona? Imvunja nico kintu ca mbere, ikimenyetso Abantu c'ubukene. Muritera agateka. Ubu uravye amaguru, Mbega bose ndaguteye bambaye inkuru. uturato. Bahora bagenda miguru wazi. Ntuze abo bantu bakenye gute? Abantu bakubwira ngo turakenye, ngo ibiyeri biratevye, ntakubwira ngo tubuze amahera yo kubigura. Oya, turabuze ibiyeri kandi dushaka pfundikiye, nta gwagwa ngaho n'impeke. Abo bantu umupfuko ntufise. Raba uduhuzu bambaye. Kera bambara ibinyebete. None ntimwibuka ya nzara imwe bita ngo zobadambara? None hari ikihari? Nimuraba utuzu twiza twiza mubona ubu turiko turubakwa aha hamwe na Hinyabihanga. Raba inzu nshasha ziri ngaha, bagaca bavuga ngo turakenye. Ikibazo nico catewe n'inyatsi, naco turiko turagikenyura neza. Jewe ndazi yuko umwizero uriho, mu gihe kitarambiranye muzoza mubona ibintu byose bitonze. Ivyo mubona ni ibigeragezo, kandi je ndababwiye yuko turiko turakora ibishoboka vyose, ico mwita ikigeragezo ntimuze musubire kukibona. Turiko turakora ibishoboka vyose, kuko icabitumye twarakibonye. Ntimuze muvuge ngo ni ubukene bwagitumye, naba amashetani yakoreyemwo babitumye, kuko kubona hatera igihe hakaboneka umuntu ashobora kuvuga ngo ntimuzane igitoro i Burundi, hagira habe kudeta, akagenda akabuza abantu ngo ntimutange document y'ubu bwato burimwo igitoro, Umurundi akandika ikete ati: "Naho muzana ico gitoro, Uburundi ntibushoboye kukiriha, buzoriha." Ugasanga ni ndongozi abivuze. Ukabona umuntu ubwato batanguye kuvomamwo igitoro, akandika ikete ati: "Kura kubwo bwato i Burundi." No byarabaye. Nico gituma asigaye mbwira abantu nti: "Nimureke, Imana izokwikorera." Aho hose ni shetani iri kwivuga iki ngo kugira je aba arije ndabisambura. Hariho abantu bagiye inama, bavuga bati: "Urya mugabo yananiranye." Ati: "Rero ikintu ca mbere twokora, tumugire kabagati kari mu ruzi kirebanga konyene." Ndazi ko hariho abahawe ibiturire ngo nkunde ndabirukane, bakonona ngo ndabirukane kugira ngo nce sigara ndi umwe, ngo nce mbura uwo dukorana. Nagira ndababwire, mukora neza, mukora nabi, tuzojana, tuzojana. Kandi ndababwiye ko Uburundi buzoshika neza kuri irya mbona kazoza, kandi ntituzoja mu 2060, kuko ndabona Abarundi b'intwari batanguye gukora. Imana iriho, Imana iriho, kandi izoguma itwereka amayeri. Abantu baca muri izi nzira, Imana iducisha mu zindi, basaga twadekorotse, twashitse aho yanka ko dushika. Ntimwihebure rero, ntihagire umuntu yihebura. Uburundi burahagaze neza, buhagaze neza cyane. Mu minsi heze nagendeye ingabo, abasoda n'abapolisi mu ma régions yose, mu ntara zose. Ni ubwa mbere mbonye abasoda n'abapolisi bafise morale igwijije aho kugwiza 100 kuri morale bahorana. Dufate amaboko, amaguru yiruke. Muga nk'ubu hariho abo ubu bariko barajingitwa ngo kubona abasoda n'abapolisi banezerewe. Hariho abariko barajingitwa, bariho. Mugaragara, ndababwire, nta ntambwe muzodutera. Abasoda n'abapolisi bahagaze neza cyane. Ivyo kuvuga.